Okay, ready. Action. Haino hai lamsugo nok jotono no. Chini kwtal dance group nokni bai tubujak belai kheno naithotok mwsamung tai norok nugwi mani kwbangma rwchapmung. Phaidi hinkhe chwng a group ni kisa sinimung nai nalaiano, a group ni mung wngkha Chwngsajak Dance Group. Phaidi hinkhe chwng bongni mwkhang nai nalaiano. Jotono no lamsugo. Haino hai nokni bai tubujak Agartala o kaisa belai kheno naithotok mwsamung. A bodolni bumung wngkha Chwngsajak Mwsamung Bodol. Phaidi hinkhe chwng a group ni sinimung nai nalaiano. Phaidi hinkhe haino hai nokni bagwi tubujak 27 May belai kheno naithotok kaisa mwsamung tei kwbangma rwchapmung tongo. Norok nainai muchung phaidi khe malai rwmani group bai. The practical na bahai. O ma. Jotono khulumkha hinwi borok kok sana da. Ate kok sabo na. Jotono no khulumkha, chini group ni bumung kha. Kono khorang khe tor ya. Hindi, Hindi. Jotono no khulumkha, chini group ni bumung wngkha Chwngsajak Mwsamung Bodol. Bodol da. One, two, three. Hinkhe, tei tamo norok nasik tong. Phainai 27 May, kaisa naithotok program Agartala Town Hall o phai tongo. Kha khlai norok jotono naithok jagano hwnwi nai. Ticket only 30 rupees nokni bagwi. Tei audience rokni bagwi kaisa special, tamo sana surprise tongo nokni bagwi. Je borok uncommon dress kani phai manai, boni bagwi kaisa surprise gift tongo. Hinkhe nokni bagwi belai belai kheno important, belai kheno nangmani. So audience no request khaina muchungo norok jeswk mansak uncommon dress kani phaikha hinkhe nokni bagwi kaisa surprise gift tongnai. Hinkhe interesting da. Phaidi hinkhe phainai 27 May Agartala Town Hall o chwng jotono nokni hamjakma bai tei chini je paiphlaiya chwng khaima bai nokno phunuknai naithotok kaisa mwsamung. Chini oro phai manjak phainai kwbangma singer, borok belai khe Tripura hasteni rwchapna kwrwng tei kwrwngjwk rok. Hingkha khe chini norok baksa uansuk tongkha na, chini o pando phainai khe bahai khe phainai. Ta uanadi aboni bagwi bo ticket only 30 rupees nokni bagwi khulukjak. One, two, three. Duk duk re dulangma, yoso bangri kainaima, duk duk re. Phaidi 27 May Agartala Town Hall o kaisa naithotok event khaina bwkhak thangwi tongo. Jotono no chini Chwngsajak Mwsamung Bodolni bwkhak tei request khaijo naiphaidi. Hinkhe jotono phaidi chini naithotok program no teibo chwngsajak khaidi khe belai kheno chwng kha tongthoknai. Jotono no hambai, jotono no khulumbai. Patir siri kamar mara pucha barana. O tongkho tale pucha barana. Jato de chanai nung thode nungnai unta tongkho.